Prova di qualifica numero 3, squalificato. Numero 1, squalificato.